Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ Yeˍsuˆ geh beuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ pon paˇ lo huˉ taˍ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ deh taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw yawˇ loꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai tuˬ Siˉmonˍ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui taˍ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh, ngaˇ g'a tuˬ nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, ngaˇ geh maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ tzuhꞈ pa ne ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve, yaꞈ sheh teˇ caꞈ awˬ shaˍ laꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw k'ai ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ Yeˍsuˆ geh beuˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ pon lo huˉ taˍ leh, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ deh taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw yawˇ loꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai tuˬ Siˉmonˍ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui taˍ leh chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ ve hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ, nawˬ ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, ngaˇ geh maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ tzuhꞈ paˇ neˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'oˆ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. ခရစ်တော်နဲ့အတူ အစကနေ ပြန်စပါ။ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ a cuˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ a le k'oˆ ve le. Text to context k'oˆ ve ce, ကျမ်းချက်မှ အခြေအနေသို့ Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ a ve, ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve nyi naˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, context to text, အခြေအနေမှ ကျမ်းချက်သို့ oˇ Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ sheh hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi a cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ a le k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo cawˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve kanˉ lehˬ, yawˇ ve အသက်မွေးဝမ်းကျောင်း, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu kanˉ kehˉ yawˇ cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nyu ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ tawˆ jaˇ leh, a shaꞈ hu leh te laˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw ve chi teˇ pawˆ ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ lawn chi yawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˍ tcaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ coˬ leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la leh, Peˍtruˆ ve hui ve ngaˇ ca ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ yawˇ ve bon kanˉ awˬ pon yawˇ yuˬ yehˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ hui htaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ le, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ k'awꞈ hpehˇ tcuh ve, chi teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma te le, g'a maˇ jaˇ. Awˬ lawn teˇ pawˆ ca ve teˇ haˉ ma ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ca ve geuꞈ kaꞈ pawˇ tzuhꞈ e leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ pawˇ tuˬ loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ ngaˇ k'awꞈ g'a ve le. Ngaˇ maˇ g'a ve teˇ haˉ ma ca ve teˇ pawˆ leh chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ca ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve aˬ hpiˆ pyehˇ chi, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ coˇ caˇ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui tiˉ dawˇ leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ lawn aꞈ tanˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a tanˍ ve awˬ lawn aꞈ tanˍ leh, ngaˬ hui ve hpu ca shi ca ve, ngaˬ hui ve siˉ paˇ heˆ kanˉ aꞈ tanˍ leh, ngaˬ hui ve chehˇ sha cawˬ sha ve, ngaˬ hui ve caˇ maˍ yeˇ kanˉ teˇ hpaˍ tanˍ leh, daꞈ ve awˬ htaꞈ dawˇ law a leh te ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te ve teˇ pawˆ le le hk'a peu-eˬ nawˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o chi hk'e le hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ hkui mui a leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˇ geuꞈ k'awꞈ hpehˇ leh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ chi ve iˉ kaˆ yoˬ. Chi ve g'uiˬ po yoˬ. Chaw kaˬ lo maˍ laˇ ve teˇ k'o le, Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po aꞈ k'oˆ ve yoˬ chi. Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi htaꞈ Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po kaꞈ oˇ kaˬ lo yehˇ taˍ ve hk'a shuˍ-eˬ ve g'uiˬ po chi teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po, Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ ve ngaˇ, k'awꞈ ca ve ngaˇ kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve g'uiˬ po chi teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ kaꞈ chi ve haw loꞈ k'oˍ yoˬ. Geuꞈ kaꞈ chi ve geuꞈ yoˬ. Yawˇ hui hpehˇ paˍ ca paˍ chaw kaꞈ chi ve chaw ceh tiˉ yoˬ. Teˇ kaˬ maˇ g'a leh teˇ kaˬ k'awꞈ ca leh g'a ve k'o teˇ k'o teˇ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo chi ve geuꞈ aꞈ cuˇ leh chi ve haw loꞈ k'oˍ aꞈ cuˇ leh chaw chi teˇ hpaˍ ceh geuꞈ k'awꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a la ve k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ law ve hk'e maˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve caˇ shonˇ meuˆ le, yawˇ hui yawˇ k'ai ve, yawˇ hui luˬ k'ai ve, yawˇ hui sheˆ k'ai ve, tawˇ pa haˉ k'o loˍ naˉ ne le, gonˍ htuˇ hk'aˬ nyiˇ maˬ dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ la ve, awˬ tuˬ yoˬ dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ awˍ la ve, chi hk'e ve aꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui te leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a leh maˇ biˇ la leh nyi ma luˬ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve chi ngaˬ ha lehˬ jaˇ, a poˍ htuˇ k'oˆ leh ha lehˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ miˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shonˇ kuiˬ luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve awˬ pa awˬ e hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh Peˍtruˆ hk'e ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e tawˇ te kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve, maˇ awˬ miˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ daꞈ ve aˬ chi ne teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e la tuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo hk'aˬ hk'e te leh jiˇ loꞈ e leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi awˉ lawˉ pui teˇ maˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu aꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Luˉkaꞈ liꞈ yaꞈ sheh ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 3 maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo a ciˉ jiˇ k'ai tuˬ Siˉmonˍ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˇ tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ a ve k'oˆ ve lehˬ, haw loꞈ k'oˍ chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ teˇ co k'oˆ e yawˇ ve စီးပွားရေး te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Peˍtruˆ ve ngaˇ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui စီးပွားရေး te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la leh chehˇ kuiˬ yuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hkoˇ baiˇ aꞈ k'o teˇ hkoˇ baiˇ ceh awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ. Le, awˇ pun teˇ pun-eˬ te leh teˇ kiˇ liˇ aꞈ k'o teˇ kiˇ liˇ ceh awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha loꞈ la leh G'uiˬsha chehˇ kuiˬ yuˬ peuˬ tuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ haꞈ peuˬ ve leuˉ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpu ca shi ca ve, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te hpeˆ dawˇ ve, ngaˬ hui စီးပွားရေး te ve k'oˆ loˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ loꞈ leh, စီမံခန့်ခွဲ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve loꞈ e ve ceh maˇ heˆ, chaw Siˉmonˍ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ peuˬ htaˇ kaꞈ htaꞈ te le k'o, yaꞈ sheh pehˬ shaˉ awˬ jehˇ a ve haw loꞈ k'oˍ chi awˬ nyi awˬ a ciˉ k'awꞈ jiˆ k'oˆ ve, k'awꞈ jiˆ tcuh ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh loꞈ la e ne, a laˬ maˇ k'o ngaˬ ve yehˬ hk'aw loꞈ la e ne, ngaˬ ve စီးပွားရေးလုပ်ငန်း hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la e ne, ngaˬ ve yaˇ hu tuˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la e ne, a laˬ loꞈ la leh nawˬ hk'aw nawˬ chi awˬ meuˇ a taiˍ, a laˬ ngaˬ kanˉ k'o ngaˬ chawꞈ te hteˇ maˇ heˆ law. Loꞈ la peuˬ k'o yawˇ loꞈ la ve hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve ပုံစံ hk'e le, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, jiˆ yuˬ tuˬ te yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ Yeˍsuˆ. Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e peuˬ leh, oˇ hk'e ceh maˇ heˆ leh, haw loꞈ k'oˍ ve aˬ neˬ htaˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le te jiˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve မိသားစု awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve အိမ်ထောင်ရေး awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha loꞈ la k'o loꞈ la leh haꞈ yuˬ ceh maˇ heˆ, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ heuˆ gaˇ ve ပုံစံ hk'e le te jiˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ lawn teˇ pawˆ ca maˇ g'a kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'o geuꞈ tzuhꞈ e lawꞈ lawꞈ hk'a gaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn peuˬ ve hkui piˍ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve ဘဝ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 oˇ awˬ taw awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh le, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ka naˉ ehˉ 5 teˇ taw awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve g'a hkanˍ caˇ kuiˬ g'a k'oˆ k'o kaꞈ le, awˬ hkui chi oˇ awˬ hk'ehˇ taw maˇ cehˬ maˇ daw doˆ a ve a shuˍ ve le, law k'a taw k'o ngaˇ teˇ hpaˍ law k'a mehˍ awˬ ca fiˆ ve hk'e awˬ leh meuˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a leh chaw kaˬ lo, awˬ lawn k'o ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, သင်တို့သည် ငါနှင့်ကွာလျှင် အဘယ်အမှုကိုမျှ မတတ်နိုင်ကြ။ Maˇ te puiˉ ve, maˇ te laˬ ve. Hk'e chaw kaˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ te le k'o, ခြွင်းချက် ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ law. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o chi ve te g'a kaꞈ, oˇ ve k'o maˇ te g'a taˍ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o chi ve k'o te sha kaꞈ, oˇ ve k'o lehˬ haˍ puiˉ a mehˍ, chi hk'e maˇ laˬ law. Aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ hui maˇ te puiˉ ve yoˬ, maˇ te laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e le ve အခြေအနေ chi yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, Peˍtruˆ ngaˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a k'awꞈ mawˬ a laˇ ve chaw chi, Haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la leh haw loꞈ k'oˍ chi htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve a nyi htaˇ hk'e le te, Yeˍsuˆ yehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ yawˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te leh shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw la ve Maꞈhtehˍ 6 ka naˉ 33 teˇ g'aˇ le g'a jaˇ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve, nawˬ ka naˉ 31 g'aw nyi laˬ k'o, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve အခြေခံ လိုအပ်ချက် maˇ k'oˆ k'o le, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve le, loˍ ve htaꞈ k'oˆ ve, heuˆ gaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, loˍ ve htaꞈ. A htoꞈ ma le, awˬ lonˉ ma lehˬ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ le, saˍ yaꞈ yeˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon, cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te caˇ g'a caˇ. Maˇ cawˬ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hk'aw leh aˉ hpiꞈ ceh te pfuhˇ leh, heh puiˉ hk'aw gaˬ k'o hk'a mawˬ ve tcuhˆ hk'awꞈ leh kaꞈ teˇ poˬ kawˇ ve yoˬ. Maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw g'a caˇ tuˬ ve le, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve g'oˇ yaˇ yeˬ. Chaw hteuꞈ maˇ heˆ pa taw hk'e te chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Shu awˬ hk'e leh, oˇ, awˬ ha dawˆ paˍ teˇ hpaˍ, miˇ teˇ miˇ teˇ hpaˍ, mother girl teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ awˬ ha htawnˍ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ aˉ k'awꞈ htawnˍ veuꞈ k'oˆ ve le laˇ. Mawˬ jaw laˇ nawˬ hui le. Oˇ hk'e le te teˇ pawˆ veuꞈ aˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htaˆ e la puiˉ aꞈ hkiˉ ve pa taw kaꞈ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ toˆ a leh caˇ laˇ te toˆ a ve yawˇ hui ve piˇ e. A laˇ. Ngaˬ maˇ awˬ hk'e le, chi beuꞈ co-e teˇ chi hk'e le ve a cheˍ neˬ tcuhꞈ maˇ mawˬ jaw kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ bawˬ g'aˇ uiˍ la ve hk'aw hk'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le, leuˉ ve leh k'o hk'aˬ hk'e awˬ le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve k'o, hkui tcuhˉ k'u teˇ hk'aˇ leh oˇ hk'ehˇ hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ k'o, tzuhꞈ a laˇ tzuhꞈ a laˇ k'o teˇ peˆ k'awꞈ nuˇ leh oˇ k'awꞈ nehˉ leh g'aw law g'aw law k'awꞈ nehˉ leh a laˇ. Teˇ pawˆ tiˉ oˇ hponˇ jiˇ teˇ yanˇ htaiˍ tuˬ ve, teˇ pa liꞈ hk'oꞈ htaiˍ tuˬ ve meuˬ hk'aw hk'e le g'aw le g'aw le te leh hk'ehˇ hk'aw tawˆ nehˉ leh hkui tcuhˉ k'o, hk'aˬ hk'e te a teˇ veuꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ g'a loˍ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ htaˇ te leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ la ve chaw k'oˆ ve, zuhꞈ kuiˬ loˍ la-oˬ ve, a laˇ. Cawˬ ve maˇ cawˬ ve aꞈ peu daꞈ k'ai ve awˬ hk'a pa taw, le beuˬ yehˬ hawˉ yehˬ lonˉ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ kaꞈ g'a chehˇ. Meuꞈ keu shiˍ baˬ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ kaꞈ g'a chehˇ. A yeˇ uiˍ ve teˇ haˉ zuhꞈ leh mvuhˇ htiˇ tuˬ ceh yoˬ a laˇ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve အခြေခံလိုအပ်ချက် maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yoˬ. Saˍ yaꞈ yeˬ, g'oˇ yaꞈ yeˬ, neˬ yaꞈ yeˬ, maˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ k'awꞈ pawˆ daꞈ leh k'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ haꞈ lu awˬ k'awꞈ deˬ k'oˆ le, saˍ g'uˆ neˬ yeˬ k'awꞈ k'oˆ leh le, k'awꞈ yaꞈ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve loˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ chaw yaꞈ sheh k'oˆ ve htaꞈ te le. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ 6:33 maˍ laˇ ve hk'e le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Peˍtruˆ ngaˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu taw hk'awꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui teˇ maˬ chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 5 le, ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ piˇ ve hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh loꞈ la leh yawˇ loˍ ve hk'e le yawˇ dawˇ cawˇ ve ponˬ shaˍ htaꞈ jiˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve geh teˇ geh naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ပူးပေါင်းလုပ်ဆောင်ပါ။ ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်နဲ့အတူ ပူးပေါင်းလုပ်ဆောင်ပါ။ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ loꞈ e leh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ-oˆ. Choˬ kaˬ lo Peˍtruˆ yawˇ hui ve hkanˍ saˇ chehˇ g'a k'oˆ k'o, teˇ haˉ ma te-oˬ ve teuꞈ ve yoˬ. Hui-oˬ ve yoˬ. Hehˉ tehꞈ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ lehˆ shawˆ leh geuꞈ tsuhˇ leh awˬ hk'e leh, ngaˇ ca ve kanˉ chi htaꞈ lehˆ shaˆ taˍ-oˬ ve, awˬ leh hk'oˆ meuˇ shuˆ ve maˇ te-oˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi awˬ te shuˉ-aˉ leh te te-oˬ leh hpehˇ k'ai-oˬ ve awˬ yanˇ, စိတ်ဓာတ်ကျ chehˇ-oˬ ve, nyi ma luˬ chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh geuꞈ k'awꞈ hpehˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ a ciˉ tiˉ-oˬ k'awꞈ k'oˆ shawˍ le chaw a laˇ. Hk'aw te le, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ te-oˬ ve k'oˆ ve le, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ te-oˬ ve, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ nyi leh oˇ kaˬ lo geuꞈ hpehˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh k'oˆ ve naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e leh chehˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to geuꞈ maˇ hpehˇ laˇ lawˬ. Geuꞈ hpehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ law choˬ kaˬ lo. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ sheˍ le, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo a ciˉ jiˆ k'ai sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, oˇ pehˬ shaˉ awˬ ceh tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ law. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo jiˆ k'ai tuˬ loˍ la ve law. Leuˉ leh haˍ kuiˬ, leuˉ leh tuꞈ kuiˬ le. Naˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ-e ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a faˍ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon chi yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, pehˬ shaˉ awˬ ceh chehˇ guiˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ neˍ htaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha leh hpehˇ shaˆ te ve tawˇ bawˇ te yaˇ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Geuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpehˇ laˇ, geuꞈ hpehˇ paˍ lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ leh ngaˬ hui g'a yuˬ tiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a vawˆ tiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi k'ai ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le. Ka naˆ hk'aˇ awˬ hkehˉ caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ chehˇ-aw tcuh maˇ k'oˆ kaꞈ, a yiˉ pawˍ hpehꞈ chehˇ ve a che ne, choˬ kaˬ lo caˍ tuˬ taw tuˬ maˇ loˍ ve a che ne, maˇ lawꞈ ve a che ne. Chi pa taw hkehˉ caˇ ve nyiˇ g'aˇ taˍ leh nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ g'a luˬ tuˬ gaˬ la chehˇ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ choˬ kaˬ lo gaˬ la chehˇ-oˬ. A yiˉ pawˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh aˬ htoꞈ ma te le, a che ne k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ heˆ laˇ, choˬ kaˬ lo maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ. A yiˉ pawˍ hpehꞈ ve choˬ kaˬ lo, a yiˉ pawˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ laˇ tuˬ yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve choˬ kaˬ lo, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Oˇ, nawˬ hui iˉ kaˆ hk'oˆ keu ve yehˇ chehˇ ve haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ cawˬ maˇ laˇ. Cawˬ-e. Oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ keu loˍ ve awˬ iˉ kaˆ maˇ heˆ ne. Aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ loˍ chehˇ ve awˬ loˍ ve a. A pehˉ meuˇ g'uiˬ loˍ a ve ngaˬ hui loˍ ve a. G'uiˬsha awˬ iˉ kaˆ hk'oˆ keu tcuh laˇ chehˇ ve. Chaw laꞈ haˉ loˍ chehˇ ve a yeˇ pawˍ a che ne hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ ve law k'o, awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve law k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ cawˬ awˬ hpaw iˉ kaˆ hk'oˆ keu. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ hui te ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'oˆ keu a ve teˇ k'o, iˉ kaˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve law. Choˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ sheh hk'e le yoˬ le, ngaˬ hui na g'a tuˬ. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, iˉ kaˆ awˬ yawˇ htaꞈ taˇ hk'oˆ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ ve k'oˆ ve, nawˬ hui hk'oˆ puiˉ a ve leh a leh, iˉ kaˆ awˬ nawˬ hui ceh kaꞈ hk'oˆ puiˉ a ve pa taw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui hk'oˆ, iˉ kaˆ hk'oˆ laˇ tuˬ ceh-oˬ, yawˇ htaꞈ teˇ taˇ k'awꞈ law chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ nawˬ hui maˇ te puiˉ ve, oˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ, Peˍtruˆ chi ngaˇ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi kaꞈ sheh k'oˆ hk'e, geuꞈ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ awˬ to ngaˇ maˇ le, geuꞈ maˇ hpehˇ laˇ-oˬ, yawˇ ngaˇ maˇ hkaˆ laˇ-oˬ law. Ngaˇ hkaˆ ve teˇ k'o yaꞈ sheh ngaˇ hkaˆ paˍ oˇ teˇ g'uiˬ ceh. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ nyi teˇ g'aˇ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve teˇ maˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ law leh yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ cuˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ faˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a shehˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ကိုယ်တော်၏ အမိန့်တော်ရှိလျှင် ပိုက်ကွန်ကို ချပါမည်။ Nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve law k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, geuꞈ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˉ ve hk'e k'o htaꞈ te le, maˇ hpehˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw aˬ miˍ aˉ kaꞈ hpehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ. Aˬ miˍ aˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ naˉ na hpehˇ bvuhˆ kaꞈ hpehˇ bvuhˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'o htaꞈ ma te le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ a shaˍ. Chi Peˍtruˆ ve maˇ hpehꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve te laˬ ve aˬ tuˉ e coˬ yaˇ k'o yawˇ shiˍ-oˬ, teˇ haˉ ma te laˬ-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o htaꞈ te le, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ htaꞈ te le, teˇ pawˆ k'awꞈ te a shaˍ. K'awꞈ te a shaˍ, k'awꞈ te a shaˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve aˬ cheˍ neˍ htaꞈ tehˆ daꞈ nyi leh, chi awˬ maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ ve chi ve aˬ cheˍ neˍ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ maˇ chehˇ-oˬ law. Hk'aˬ hk'e ve aˬ cheˍ neˍ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a ciˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ yawˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ geuꞈ k'awꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ kaꞈ cawˬ jaˇ leh nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ cuˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn nawˬ geh cawˬ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ maˍ kaꞈ sheˆ kaꞈ maˇ na-o ve ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ maˇ daꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˆ g'awˆ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-aw maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ teˇ k'o lehˬ peu eˬ ve yoˬ, chi awˬ te shuˉ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ aˉ cawˬ laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ k'o lehˬ shuˉ-oˬ ve yoˬ, baˬ-oˬ ve yoˬ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ k'o ngaˬ k'awꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve chi, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve, ngaˬ hui maˇ te puiˉ-oˬ ve dawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ-a nyi naˍ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh henˇ yuˬ tuˬ, g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ, g'aꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ lawˬ dawˇ ve k'o lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ ceuˬ g'awˇ shiˍ g'a k'awꞈ taˆ k'o lehˬ, ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn k'oˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o le. Nyi lo aꞈ yuˬ cawˬ daꞈ leh, a kaˉ hpawˇ daꞈ ve hpawˇ cuˇ leh ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve dawˇ mawˬ kuiˬ, a shu yawˇ ve puiˉ ve hpehꞈ ve, a shu yawˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te peuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la-o k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ lawn teˇ pawˆ ngaˇ hkaˆ ve leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˇ hkaˆ ve peu daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aꞈ hkehˉ hkehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve အိမ်ထောင်ရေး, ngaˬ hui ve ကျန်းမာရေး awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ ve hk'e le jiˆ keu laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha jiˆ peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ hui geuꞈ tzuhꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ tuˬ loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi k'awꞈ gaˬ la ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon oˇ ve tawˍ taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ gaˬ-e tuˬ tawˍ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ cuˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, hk'aˬ ma dawˇ teuꞈ jaˇ leh baˬ-oˬ kaꞈ, hk'aˬ ma hehˇ tehꞈ jaˇ leh teh-oˬ ve kanˉ hpehꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ te le. Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh Peˍtruˆ g'a ve hk'e le awˬ bon laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ chiˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le.